Ari ambuye naira naine naira naine tapumulire kuno mwana we tapumulire kuno iweyo tsamira muru mwana we mwana iwe yafikanso nthawi ija imene timakhala tikuphunzira kuchokera buku lopatulika. Kotero tikupemphani kuti likhalirenso limodzi, tikupempheni kuti ngati muli ndi baibulo lanu likhale pafupi, komanso cholemberapo kuti makazi zimene tikambirana pano nanunso muzitha olemba zikho zokuthandiziraninso inu pa nthawi ina kuti muzitha kudutsamonso. Pa tsiku la lero muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu Kwaya 36. Koma monga mwa nthawi zonse ndiso ndi m'bale wanga pano. Ine ndine Namanika Malunje, ndine mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu, ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe mmodzi mwa Sanduliza. Tikuyamikireni m'bale wathu Kamalunje chifukwa pa nthawi yayitali takhala tikukhalira limodzi pa programu imeneyi. Takhala tikuona maphunziro osiyanasiyana ndipo amene ali othandizanso ku moyo wathu wa uzimu. Kwa omvera komanso ena mwina amene amakutionera mukhoza kupeza phunziro limeneli pa tsamba lathu la YouTube. Kungwangana Lilongwe School of Biblical Studies muzachopeza phunziro limene komanso maphunziro ena. Komanso mukhoza kulipezanso pa tsamba pathu pa Facebook kungwangana Lilongwe School of Biblical Studies muzitoyitsatiranso skulu imeneyi komanso maphunziro osiyanasiyana amene timakhala nawo amene akapitirize kuthandizirani inu moyo wanu wa uzimu. Phunziro la lero landikumbutsa nkhani ina imene nthawi zina mwamachiyeza anthu pa masamba anchezowa alipo munthu wina amene ali wachuma. Ndi anayika pa tsamba la mchezo atagula galimoto yapamwamba. Ndi anthu amakhala kumutsatira kuti lero agula galimoto yapamwamba kuona moyo wake. Umaona kuti munthu akhala moyo wabwinoyo. Ndi nthawi zina anthu pocheza amadzayankhula maonena kuti tangotitengani ine nkhale mwana wanu. Basi atumayankhula zimenezo. Tangotipangani kapena adopt basi tikhale mwana wanu. Chifukwa choti akuona kuti ngati munthu ali dizi nditakhala mwana wawo. Izi tikuzokhala moyo wabwino. Ndiye kuti zimatipatsa kachitotso zikolero kuti nthawi zina anthu be moyo wabwino amaufuna. Amaufuna ndithu munthu. Ngakhale mwina nthawi zina sitimawuyang'anira ku moyo wa uzimu tsopano kuti kodi ndichofunika chani kukhala mwana wa munthu wina wake mu uzimu. Ndiye ife zimenezo nolo phunziro lathu la lero tikambirane pa phunziro lokudza ana koma ana ake a Mulungu. Chabwino. Kuti kodi ndizorani ndizofunikira bwanji kwa anthu kuti athe kukhala ndi chidwi chonoti kumene tangokhala mwana wa Mulungu. Izi tunena ife yake ndi chani? Nthawi zina pala anthu ena ndanasarana kapena amatokhala nasarana. Ndiye ndaona kuti munthu umakhala ndi mbali ukhoza kusankha kukhala mbali ya mwana wa Mulungu kapena kukhala mbali ya mwana wa Satana. Koma lero tikhala pa nthawi itali kuona pa mwana wa Mulungu. Izi kwa anthu ambiri mwina sizachilendo, anthu ambiri kungoti kufika pamene pakuzomati ine ndine mwana wa Mulungu, ine ndi matere akozokhala nzokamba zambiri anthu ambiri. Koma tufuna mulithandizo chokera buku lopatulika kuti kodi akati awa ndi ana a Mulungu kapena uyu ndi mwana wa Mulungu amafuna kutanthauza chani? Zikomo kwambiri. Ndithokoze chifukwa cha phunziro limeneli lithandiziradi kuti anthu amvetse bwino kuti tikamati awa ndi ana a Mulungu kuti ausiyana bwanji ndi amene sali ana a Mulungu. Tudziwa kuti tikapita ku chilengedwe kuti Mulungu ndamene adalenga anthu onse amene amapezeka pa dziko lapansi. Yehova Mulungu ndamene adafuna kuti alenge anthu ndipo atafuna adakwaniritsa cholingacho. Tikamana pa Genesis chapter 1 verse 26 adati kuti tipanga munthu mu chifaniziro chathu adzakhala monga mwa chikhalidwe chathu komanso tidzampatsa udindo olamulira dziko lapansi mlengalenga ndi mkati mwa madzi. Ndipo atalankhula mawu amene wa Mulungu adalengadi munthu wamwamuna dzina lake Adamu kenaka anampangira mkazi wake Hava. Tikamana pa Genesis 1 verse 27-28 Mulungu adanena kuti mubalane kuti muchuluke kuti mudzaze dziko lapansi. Ndiye kuti pamene tikuona na mtindi wa anthu amene opezeka ku dziko lapansi chifukwa choti kuchiyambi Mulungu adalenga anthu.
koma tsopano baibulo limatanthauza nje likamagamba kuti awa ndi ana a mulungu pamenepa ndi pamene pali funso lanu. M'buku lathu lopatulika baibulo kuti muzipezeka mawu akuti awa ndi ana a mulungu komanso pali mawu ena ofanana nawo amene amatchula kuti awa ndi anthu a mulungu. Mawu amenewa amabwera chifukwa chakuti Yehova Mulungu akhala akukhazikitsa mapangano ena apadera ndi gulu lina la anthu posiyanitsa ndi gulu lina limene silinakhale nawo mpangano. Tsopano awa amene Mulungu atenga nkukhala nawo mpangano pofuna kuwasiyanitsa ndi iwo amene ali kunja kwa pangano. Tsopano amanena awa amene ali mpangano lake kuti amenewa ndi ana ake. Pa mapologalamu ake aziyenda nawo ndi iwowa kusiyana ndi iwo amene ali kunja kwa pangano limeneli. Mwina kuti timvetse bwino tiyese kuonapo mmene Mulungu atatulutsa ana Israeli mu dziko lija la Igupto atakhazikitsa pangano lawo pa phiri lija la Sinai. Tsopano Mulungu anaona kuti pamene amakhazikitsa pangano pa phiri la Sinai amakhazikitsa mu njira yotere. Pa Exodus chapter 19 ndiwerengapo verse 1 kenaka ndibwera pa verse yake 5. Mwezi wachitatu anatuluka ana Israeli mdziko la Igupto tsiku lomwelo analowa mchipululu cha Sinai. Pa verse yake 5. Ndipo tsopano ngati mudzamvera mawu anga ndithu ndi kusunga pangano changa ndidzakuyesani chuma changa chapadera koposa mitundu yonse ya anthu pakuti dziko lonse lapansi ndi langa. Verse 6. Ndipo ndidzakuyesani ufumu wanga wa sembe ndi mtundu wopatulika. Awa ndi mawu amene ukalankhule ndi ana Israeli. Ndipo Mose anadza nayitana akulu a anthu nawayikira pamaso pawo mawu awa onse amene Yehova adamuwuza. 8. Ndipo anthu onse anavomera pamodzi nati zonse adazilankhula Yehova tidzazichita. Ndipo Mose anabwera nawo mawu a anthu kwa Yehova. Yehova ali kumuwuza Mose kuti unditengere mawu awa ukasonkhanitsa akuluakulu pa mafuko 12 ana wa Israeli. Ukawuze kuti ngati mukhala m'mawu anga ndi kusunga pangano changa ndidzakuyesani chuma changa chapadera koposa mitundu yonse ya pa dziko lapansi. Ndiye Mose atanyamula mawu amenewa adapita nukasonkhanitsa akuluakulu pa mafuko 12 ana wa Israeli. Nga Yehova wandituma mawu awa. Ndi akuluakulu pa Israeli adavomera kukhala pansi pa pangano ndi Yehova. Ndi pamene Mose adakatula uthenga uja kwa Yehova kuti Israeli walola ndithu kuti mukhala nawo mpangano limeneli. Tsopano mawu a Yehova ponena kuti ndidzakuyesani chuma changa chapadera pokusiyanitsani na anthu a mitundu yonse. Ndiye kuti mu nthawi imeneyi tsopano Mulungu akamaona ana Israeli ndiye kuti ali kuona ana ake. Ndiye kuti iwo amene sali mpangano limeneli pa nthawi imeneyi si ana ndani? Ana Mulungu. Komanso Mulungu akamaona Israeli katchulidwe kena ndiye kuti akuona anthu ake. Powasiyanitsa ndi anthu a mitundu ina. Mwachitsanzonso chomwecho tikabwera mu buku la chipangano chatsopano mu Yohane chapter 1. Yohane chapter 1 mu verse yake ya 9. Pa verse yake ya 9 pali mawu akuti uku ndiko kuunika kwenikweni kumene kuunikira anthu onse akulowa mdziko lapansi. Anali mdziko lapansi ndi dziko linalengedwa ndi iye koma dziko silinamzindikira iye. Anadza kwa zace za iye yekha ndipo ace amwini yekha sanamlandira iye. Koma onse amene anamlandira iye kwa iwo anapatsa mphamvu yakukhala ana a Mulungu kwa iwotu akukhulupirira dzina lake. Tsopano tikabwera mu chipangano chatsopano pamene Mulungu anatumiza mwana wake Yesu ndiye aunena kuti uku ndiko kuunika kwenikweni. Mawu akuti uku ndiko kuunika kwenikweni akukambaza kuti Yesuyo ndiye kuunika kwenikweni kumene kuli kuwaunikira anthu onse okhala pa dziko lapansi chimene chili chifuniro cha Mulungu. Ndiye aunena kuti Yesu Khristu adalenga nawo dziko lapansi koma pa nthawi imene anabwerayi dziko lapansi silidamzindikire chifukwa anabwera ku zace za iye yekha. Ngakhala Ayuda amene anabadwa mwa iwo akuti adalepheranso kumulandira. Koma kwa iwo amene adakwanitsa kumulandira kuti Yesu akhale Ambuye ndi Mpulumutsi wawo tsopano Mulungu adawapatsa mphamvu yoti azitchedwa ana a Mulungu.
ndiye kuti iwo amene akukhulupirira Yesu Khristu mu chipangano chatsopano iwo ndi amene amatchedwa ana a Mulungu. Ndiye kuti iwo amene sangakhulupirire Yesu Khristu ndiye kuti iwo wasiyana a Mulungu ayi. Choncho mawu akuti ana a Mulungu kapena anthu a Mulungu amabwera makamaka chifukwa cha mapangano apadera amene Mulungu akhala kukhazikitsa ndi gulu lina la anthu polisiyanitsa ndi gulu limene silinalowe nawo mpangano limenelo. Choncho Baibulo likamakamba za ana a Mulungu likukamba motero. Okay. Ndithudi. Ndasangalala kwambiri chifukwa munayamba kutipatsa chithunzi chonena kuti tikakamba za ana a Mulungu tonse ndife ana a Mulungu. Yeah. Koma tsopano tikalowa mu uzimu, ana a Mulungu ndi amene ali mu pangano ndi Mulungu. Ndili munthu amene ali kunja kwa pangano ndi Mulungu si mwana wa Mulungu mu uzimu. Icho chimene ndaona kuti mwatifotokozera bwino malingananso ndi Baibulo amene lafotokozera. Koma nthawi zina mwina munthu akozomati inu awaso kwenikweni zili mphindu lanjiso zimenezo. Mukozo mufotokozera kuti pali kufunika kwanji kapena zili ndi phindu lanji kuti munthu atokhala mwana wa Mulungu. Nthawi zina anthu akozomaona kuti sina zina anthu asakudziwa bwino mwina amaona ngati zosafunika. Koma Baibulo limatipatsa chithunzi chanji kuti nzofunika bwanji. Poyamba tione kuti ndakamba za anzathu a chipangano chakale amene ali ana Israeli. Tingophunzirapo moyo wina umene ana Israeli anali nawo pamene anali mpangano la Yehova. Pa nthawi imene ana Israeli amayenda ulendo wawo ochoka ku Igupto alupita ku dziko lija la Kanaani. Mulendo wawo uja amakhala nayo nthawi imene amamenya nkhondo ndi adani awo. Tsono nthawi zambiri Aisraeli amapambana pa nkhondo zija. Ndiye mwina munthu angafunse funso lakuti nchifukwa chani amapambana. Kodi adangokhala anthu odziwa nkhondo? Yankho ndi ayi. Koma kuti Yehova Mulungu pa nkhondoyo amathandiza ana ake. Ndiye tsono pokhala ana Aisraeli ndi amene anali ana ake. Ndiye chifukwa chake Yehova powathandiza nthawi zambiri Aisraeli amapambana pa nkhondo imeneyo. Taona mmene Mulungu mwa Israeli anagonjetsera mzinda uja wa Yeriko. Komanso chapter 6-7. Yoswa chapter 8 tikuonanso nthawi imene amagonjetsa dziko la ku Ai. Nthawi yonseyi imene imachitika ija kuti Mulungu amathandiza ana a Israeli. Komanso chinthu china chimene Aisraeli amaona ubwino wa Mulungu madalitso ake amapereka kwa iwo ana Israeli ngati ana ake. Malonjezo komanso madalitso Mulungu amapereka ku mtundu wa Israeli potengera kuti iwo ndi amene amawaona kuti ndi ana ake powasiyanitsa ndi adani a Mulungu maso adani awo andani a Israeli. Nchifukwa pochita ndamanga Paulo pa Efeso chapter 2 mu verse yake ya 11. Pa verse ya 11 amanena kuti momwemo kumbukirani kuti kale inu amitundu mthupi wotchedwa kusadulidwa ndiwo otchedwa mdulidwe mthupi umene udachitika ndi manja, kuti nthawi ija munali opanda Khristu, alendo apadera ndi mbumba ya Israeli, ndi alendo alibe kanthu ndi mapangano amalonjezano, opanda chiyembekezo ndi opanda Mulungu m'dziko lapansi. Ife amitundu ina amene pa nthawi imene sitinali ana ake. Paulo akutikumbutsa kuti nthawi imene ijayo Mulungu akamaona Israeli amaona ana ake, ndipo iwo aja amene anawalonjeza zakubwera kwa Khristu. Komanso iwo aja amene anali ndi chiyembekezo, anali ndi malonjezano, komanso ndi amene anali ndi Mulungu iwo aja. Ndiye chifukwa chake ana Israeli m'chipangano chakale pokhala na Mulungu adawaonetsera zabwino zoposa anthu a mitundu ina. Pamene tikaonanso mu chipangano chatsopano, pachatati chipangano chatsopano mulinso ana a Mulungu amene akhulupirira Yesu Khristu. Malinga ndi kuwerenga kwathu pa Yohane mutu 1 pa verse yake 9 kuwanira kuti iwo amene adamulandira Yesu kuti akhale Ambuye ndi Mpulumutsi wawo, Mulungu anatipatsa mphamvu yakutchedwa ana a Mulungu. Tsono funso lakuti nanga ana a Mulungu mu chipangano chatsopano talonjezedwa zotani? Ili liko tukala funso ndithu. Pa 2 Petro chapter 2 mu verse yake ya 9 akunena kuti Ambuye adziwa kupulumutsa opembedza poyesedwa iwo ndi kusunga osalungama kufikira tsiku loweruza akalangidwe. Pamenepa akutsimikizira kuti Ambuye amadziwa kupulumutsa opembedzawo akalowa m'mayesero. Komanso Mulungu
akuwasunga anthu ena osalungama macho wasungira afunika tsiku lotsiriza kuti akatani akalangidwe. Ndiye kuti pamene papafuta nthauza kuti ife amene tili akhristu amene tikutchedwa ana a Mulungu ndife amene Ambuye amadziwa kutipulumutsa tikakumana ndi mayesero, komanso chiyesero chachikulu chimene adzatipulumutse Mulungu ndi cha tsiku lomaliza chimene adzatengera anthu ochimwa ku chilango. Ndiye kuti ngati ife tili ana a Mulungu ndife anthu odala chifukwa tikuyembekezera zimenezo. Pa Yohane chapter 11 verse 25 Yesu anatsimikiza kuti okhulupirira ine angakhala amwalira adzakhalanso ndi chani? Adzakhala ndi moyo. Tsono tikamakamba za okhulupirira Yesu sitikukamba za iwo amene sali mpangano la Mulungu. Ife amene talowa mpangano la Mulungu ife ndi amene timatchedwa anthu okhulupirira ndani? Okhulupirira Yesu. Ndi amene tili mulonjezo loti okhulupirira ine angakhala amwalira adzakhalanso ndi moyo. Choncho n'chinthu chofunikira kwambiri kuti munthu akhale mgulu la ana a Mulungu. Palinso nkhani nayo yochititsa chidwi imene titengere kuti Yesu ndiye woyamba kukhala mmodzi mwa ana a Mulungu. Tsono pamene Yesu Khristu atamaliza ntchito yake pa dziko lapansi, atanyamuka kupita kumwamba, Baibulo pa Chivumbulutso chapter 12 verse yake 7 limanena kuti nthawi imene Yesu asanakakhale pa mpando wa ulamuliro, Mulungu adampatsa ntchito yoti achotse oyipayo pamodzi ndi ziwanda zake zibwere ku dziko lapansi. Pa nkhondo imene Yesu ndi chinjoka amamenyana, ndiye kuti Yehova Mulungu anathandiza mwana wake Yesu pa nkhondoyo, ndizo zidapangitsa kuti Yesu apambane, kuti Satana mdierekezi achoke kumwamba adzakhazikike ku dziko lapansi. Chifukwa chimene Satana mdierekezi amachita, ngati timamva kuti Satana mdierekezi adanyenga kwa Adamu, mwina anthu ambiri samamvetsa bwino. Nthawi imeneyi amachita kuyendera, amachoka kumwamba kudzachita ntchito imene chaketaka kutani kubwerera. Nthawi imene amanzunza Yobu ija inali yoti Satana amachita kubwera. Kumbukira kuti nthawi imene Yesu Khristu anatuma ophunzira ake pa Luka chapter 10 verse 7 kuti kalalikireni, pobwera mokondwera Yesu adanena kuti komatu Satana anataka kupereni anang'anipa ngati mphenzi ochokera kumwamba. Ndiye nthawi imene Yesu anali kudziko lapansi, Satana anakadali ndi mwayi wakhala kuti kumwamba, koma kudakonzedwa kuti Yesu akapita kumwamba pafunika akamuchotse Satana abwere kuno. Ndiye pamene chapter 12 verse 7 akufotokozeradi kuti Yesu nkhondo adakamenya. Ndiye Mulungu adathandiza Yesu pa nkhondoyo pamene Satana adathawa kubwera ku dziko lapansi pano. Choncho mukafunsa kuti nkofunika bwanji kukhala mmodzi mwa ana a Mulungu, ndithudi munthu akakhala mmodzi mwa ana a Mulungu tuyembekeze kupita ku moyo osatha pa tsiku lomaliza tuthawa chilango ndithu. Ndithudi I think mmene mafotokoza mwabwino ndithu, chifukwa anthu nthawi zina akamaona zinthu zina ngati sakudziwa chifukwa chimene anthu ena akupangira amazipeputsa. Koma taona ndithu kunena kuti munthu akapanga chiganizo choti ndifuna kukhala mwana wa Mulungu amakhala kupewa zinthu zambiri. Koma kuti munthu akhale mwana wa Mulungu ndiye amene ochita chifuniro cha Mulungu. Chifuniro cha Mulungu chimakhala motani? Timaona Yesu anakhazika mpingo wake. Yesu kuti ukhale mwana wa Mulungu umene uvala dzina la Yesu Khristu mubatizo wa madzi ambiri, buku la Galatiya chapter 3 verse 27. So zonse zija zikupanga kuti munthu akhale mwana wa ndani? Wa Mulungu. Ndiye kuti munthu sakangonena kuti ine ndofuna kukhala mwana wa Mulungu koma osachitapo kanthu. Komanso munthu akanena kuti ine ndine mwana wa Mulungu popeza ndinabadwa pa dziko lapansi pano anandilenga ndi Mulungu kokwanira. Payenera pachitike step ina imene ili yofunika kwambiri. Zimene kuti pachitsazo mene ufunsa funso lonena kuti mwina munthu akhoza kuchita morani akhale ndi mwana wa Mulungu, apewe zonse zimene mwazinena mapazi, apewe jahena, munthu akhoza kuchita chani? Komanso funso limene likhoza kuthandiza kuti munthu adziwe ngati ali ndi mwana wa Mulungu kapena ayi. Ngati sunachite zimene Baibulo linena zindatisunge mwana wa ndani? Wa Mulungu. So munthu achite chani? Pafunika omvera atamvetsadi pa fundo imeneyi, chifukwa mu chipangano chija chakale chimene tikukamba za nthawi ya Israeli, kuti munthu ukhale mwana wa Mulungu gawo lalikulu silinali m'manja mwako, koma linali m'manja mwa ndani? Mwa Mulungu. Chifukwa pangano la Mulungu ndi ana Israeli, chifukwa kuti pangano linali ngati lokhudza mtundu. Ndiye kuti munthu akabadwa mu mtundu wa ana Israeli ndi amene anali ndi mwayi waukulu okhala mwana wa ndani? Mwana wa Mulungu. Pamene ukabadwa ku mitundu ina, mwayi woti ukhala mwana wa Mulungu panalibe, chifukwa kuti munthu wobadwira susankha. Zimazindikira kuti munthu wabadwa kwa mitundu ina kapena wabadwa mu mtundu wa nani? Wa ana Israeli. Ndiye munthu ukakhala mu Israeli munthu wa chipangano chakale, ndiye kuti Mulungu adayika ndondomeko ndithu kuti mwana akabadwa tsiku la nambala 8
ndiye kuti banja lija lizimtenga mwana ukipita naye kukachisi kuti wasembe akapange mwambo wa mdulidwe. Mwana uja akatero amakhoti walowa nawo mpangano limene Mulungu ndi Aisraeli adapangana. Pamene muchipangano chatsopano kuti munthu ukhale mwana wa Mulungu, chinthu choyambilira ndiko kumva mawu a Mulungu. Chifukwa chani tunena kuti choyambira kuti munthu amve ndi kukhulupirira mawu a Mulungu? Chifukwa choti pa Roma chapter 10 verse 17 Paulo wanena kuti chomwecho chikhulupiriro chimadza ndi mbiri, ndipo mbiri imadza mwa mawu a Mulungu kapena mawu a Khristu. Ndiye kuti tutanthauza kuti chinthu choyambirira munthu amve mawu a Mulungu na awakhulupirira. Ndipo chinthu china choti munthu achita akakhulupirira mawu a Mulungu, pa Roma chapter 10 mu verse yake ya 9 amanena kuti pafunika kuti avomereze pambuyo poti munthu uja walapa. Kumakhala kuti munthu akamvothenga bwino na akhulupirira ndipo kenaka amenera kuti alape. Kulapa ndi kutani? Kusintha maganizo kapena kusintha kachitidwe ka zinthu kachitidwe kako. Kuti ngati poyamba umachita zosempana ndi chifuniro cha Mulungu, koma tsono pokhala waphunzira mawu a Mulungu, tsono uyamba kuchita zimene Mulungu amatani amafuna. Chifukwa chake Yesu adaphunzitsapo zokhudza kulapa pa Mateyu chapter 28 verse 28. Paja amafunso ophunzira ake kunena kuti kodi mungayankhepo bwanji pa funso ili? Kodi bambo wina adali ndi ana awiri, ndipo adapita kwa mwana wake woyamba kuti upite ku munda wanga wampesa ukagwire ntchito. Koma pambuyo pake mwanayo adakana, kenaka adalapa nupita ukagwira ntchito. Ndiye kuti kulapa ndi kusintha maganizo. Ukasintha maganizo, kenaka ukakachita zimene zikufunikirazo umonetsa zipatso zakutembenuka mtima. Ndipo pamene munthu alapa amafunika kuti avomereze kuti Yesu ndiye Ambuye. Ndi zimene zalembedwa pa Roma chapter 10 mu verse yake ya 9. Ndipo pambuyo pake munthu uja afunika kuti abatizidwe. Munthu akamabatizidwa pamene pachenjere kuti ali kubadwira m'banja la Mulungu. Ndiye kuti ngati munthu sanamve mawu ndi kuwakhulupirira, ngati munthu sanalape machimo ake, ngati munthu sanavomereze kuti Yesu ndiye Ambuye, ngati munthu sanabatizidwe, ndiye kuti sanabadwe m'banja la Mulungu. Zimene Yohane chapter 3 verse 1 amanena kuti Yesu amauza Nikodimo kuti ngati munthu subadwa tsopano mufumu wa Mulungu sungalowa. Choncho munthu akamabatizidwa amakhala ali kubadwa m'banja la Mulungu. Ndipo ngati sunabatizidwe ndi sunabadwe ndi kulowa m'banja la ndani? La Mulungu. Ngati sunalowe m'banja la Mulungu sindiwe mmodzi mwa ana a Mulungu. Choncho mchipangano chatsopano zili mbali ya Mulungu komanso zili mbali ya iwe. Ndiye Mulungu adachita kale mbali yake yotumiza mwana wake Yesu komanso adatifera. Tsono zatsalira ife kuti tikhulupirire, tilape, tivomereze, kenaka tibatizidwe. Mbali yathu imeneyo. Pamene mchipangano cha ana Israeli sizinali muti mmenemo. Ngati wabadwa kwa anthu a mitundu ina sungatukhala mwana wa ndani? Mwana wa Mulungu. Pamene mafotokoza apo zina zandipatsa funso limene lonena kuti ndifuna kuti mwina Mulungu wonjezerako pang'ono pofotokoza kutheka mwina funso limene ndinalo ena asali ndi funso ngati mukakamba kulowa m'banja la Mulungu, mukamba kulowa muchani? Chifukwa mabanja agambiri aliwonse amatinga Mulungu, koma mungasiyanitse bwanji kuti ili ndi limene munena inu yolo ngati banja la Mulungu mulinena apa liti? Chifukwa tikoza kuva koma unozo kuti akalola kuipa. Ndakumva pamenepo. Tikamawerenga buku la Wanakondo chapter 12 mu verse yake ya 13 pali mawu kuti pakuti mwa mzimu umodzi ife tonse tinabatizidwa kulowa m'thupi limodzi, ngakhala Ayuda, ngakhala Ahelene, ngakhala akapolo, ngakhale mfulu, ndipo tonse tinamwetsedwa mzimu umodzi. Maonena kuti pakuti ife tonse amene tinabatizidwa kulowa m'thupi limodzi. Thupi limene aonena apali akukamba za thupi la Khristu. Tsono potsimikiza kuti ili ndi thupi la Khristu, n'chifukwa chake Yesu uja pa Mateyu chapter 16 verse 18 adatsindika kuti pa thanthwe ili ndidzakhazika mpingo wanga. Mpingo ndi umene Paulo aonena kuti limene ndi thupi la Khristu. Ndiye kuti ife tikamabatizidwa timakhala tili kulowa mu thupi la ndani? Thupi la Khristu. Chinthu china chofunika kuchimvetsetsa bwinobwino chakuti
tikamabatizidwa timakhala ngati tili kulowa kapena kuti timalowa mu magazi amene Yesu adakhetsa pa imfa yake. Ndipo ti magazi acha ankayenda mu thupi la Khristu, ndiye kuti ife tikamalowa mu magazi muja pobatizidwa ndiye kuti tili kulowa adi mu thupi la ndani la Khristu. China chimene chimaonetsa kuti iwe sunakhudzane ndi magazi wa Khristu nkuti wabatizidwa ndi tumwina madzi ambiri, koma pokavuka urandi no mpingo wakuti osati mpingo wa ndani wa Khristu. Sudakhudze magazi a Yesu chipona kuti magazi a Yesu malo wawo ankayenda mthupi la ndani la Khristu, ndiri mpingo wake umene Yesu anakhazika. Bible likamagamba za banja la Mulungu nthawi yathu ino tikukamba za mpingo wa Khristu. Pamene tupita mapeto pali nkhani ina imene nthawi anthu amakaso ndi mafunso zikomo kwambiri. Buku la Genesis. Buku la Genesis chapter 6 muli nkhani imene amafotokoza kuti ana Mulungu amakwatirana ndi ana anthu. So ndi mmene mafotokozeramu munthu aimve bwanji buku limene licha. Zikomo kwambiri. Kuti ana Mulungu adakwatira ana anthu. Pamene pafika pamvetsetsekedi. Sometimes ina anthu ndi angelo amakwatirana ndi anthu. Pali zokamba zambiri chifukwa ndati mmene mukamba funso nkhani ana Mulungu koma apapokha. Tizengerepo chitsanzo pa Deuteronomy chapter 7 kuyambira verse 3. Pamene pali nkhani yonena kuti ana Israeli aja pamene ndanena kuti anali mpangano la Mulungu. Mulungu amanena kuti pamene mwanyamukapo pita mdziko lija la Kanaani, kumeneko kuli mitundu ina imene ine sindawayitane kuti akhale na mpangano langa. Tsopano anthu a mitundu aja, inuyo Aisraeli mukapita kumene kuja musakalole kutenga mwana wanu wa mkazi kapena mwana wanu wa mamuna kuti akakwatiwe kapena kukwatira ndi anthu a mtundu ina. Chimene nukana apa nchakunena kuti ngati mwana wanu amakhulupirira ine, anthu a mitundu ina sakhulupirira ine, amakhulupirira milungu ina. Ndiye mukakatenga mwana wanu ndi mwana wina kuti akapange banja, zikhuzuka panga kuti mwana wanuyo akakopedwa akasiya kutumikira ine akambutumikira nawo milungu ya mitundu ina. Ndiye tsopano ine nkakapsa mtima ndidzakuonongani. Ndiye kuti mu Israeli samenera kukwatira munthu wa mtundu wina. Ndiye kuti mu Israeli akakwatira munthu wa mtundu wina kuli ngati kuti mwana wa Mulungu okwatira mwana wa munthu. Pamene pambesesike apo ndi mwatsakula muru. Mwina maganizo onena kuti pa Genesis chapter 6 pa verse ya 4 mapita musiba akambaza kuti ana Mulungu adakwatira ana anthu. Ngati munthu anali ndi maganizo onena kuti nkutheka kuti angelo amakwatirana ndi anthu. Maganizo amene akadalipo akhozutheka. Koma tsopano kubwera kwa Yesu tikamaona kuyambira buku la pa Marko chapter 12 kuyambira verse 18 mukupita musimu, amayankha Saduki aja kuti ayi mumakayikira zoti anthu akufa adzauka poganizira kuti tsono anthu akadzauka odzakwatirana bwanji. Ndiye Yesu powayankha adanena kuti ayi anthu akadzauka kwa akufa sadzakwatirananso chifukwa adzakhala ngati angelo. Ndiye kuti ponena kuti sadzakwatirananso chifukwa adzakhala ngati angelo amatsimikiza kuti angelo satani alibe thupi lachilakola kwa angelo. Ndiye sakwatira. Safrika dzichulukananso adawalika. Ndiye maonena kuti ana Mulungu akwatira ana anthu angotanthauza ngati mmene zingachitike. Ngakhale lero situletsedwa koma kwakhala ngati kuti iwe ndiwe Mkhristu ndiye ufuna kukwatira nkukakwatirana ndi mkunja. Ndiye kuti banja ili wakangati mwana wa Mulungu wakwatirana ndi mwana wa munthu. Kapena kuti wa dziko. Ndiye zimene Bible limakamba kuchokera pa Genesis chapter 6 pa verse ya 4 kuti ana a Mulungu adakwatirana anthu. Yapo nkhani mwaitseka bwino. Zoneka kuti ngati tiganizenso mwa mtundu wina vuto mwina ndife. Koma mwatithandiza kuti timvetsetse kuti tikati ana anthu ndi ndani, tikati ana Mulungunso ndi ndani. Ndipo taona kunena kuti chinthu chofunikira kuti munthu kuti akapeze chipulumutso ayenera kukhala mwana wa Mulungu. Ngati munthu asali mwana wa Mulungu sangapeze chipulumutso. Ena ndikali mu mpingo wa Khristu umene Yesu anakhazika. Yesu anakhazika mpingo umenewu analonjeza pa Mateyu chapter 16 verse 18 pa chapter 2 mpingo unayamba anthu anakhazika anthu amodzi. Ngati munthu analonjezereka mu mpingo wa Yesu ndi mmodzi
ali mu mpingo umene munde kuti ndi mmodzi mwana mulungu komanso zimatothekera nthawi zine fanja kusakhulupirira umathochokaponso kuti aine zana mulungu zizanitopetsa izi watayikaso komabe mulungu alokozeka ifana tipatsa inthazo buku la Luka pamene amakamba za mwana olowerera Luka chapter 15 mwana anachoka koma bambo ake anali kudikirirabe atabwera anamulandira ngati mwana wake aliponso ena amene alipo kuti anali ana mulungu koma agwa buku la Hebrew amati nkoopsa kugwa mdzanja la mulungu nkoopsa ndithu koma chosangalatsa uli ndi mwayi wobwerera chifukwa mati na Abrahamu mulungu amalandira kasiyana na angelo akangolakwa ukwalakwiratu zona zimenezo tiyamikire kwambiri pamwe tithandiza paphunziro limene lokhudza ana a mulungu pa tsiku la lero munali ndine m'bale wanu Vijelo Gondo kuchokera mpingo wa Khristu kweli ya 36 komanso nali ndi mwana wa mulungu ndine Namanika Malunje mmodzi mwa alaliki mpingo wa Khristu ndimakhala ku Mirundu ku Lilongwe mmodzi mwa Sanduliza kufikiranso nthawi ina mulungu aletseni nonse amen ati ambuye naita naine naita naine dzapumulire kuno mwanawe dzapumulire kuno iweyo tsamira mutu mwanawe mwana iwe